estás haciendo? ¿Estás jugando? Pues no vas a la cocina a cocinarme, tengo hambre. Cálmate, me estoy terminando de arreglar y voy al supermercado a comprar. ¿Tú vas al supermercado así? ¿Ah? ¿Tú me estás montando cacho o qué? ¡Ey, ¿Tienes un Sebastián, amante o qué? basta! ¡No! No, no vas a ir así a ninguna parte. ¿Sabes qué? ¿Por qué no vas a la cocina a fijarte si hay algo de comer? Yo no pienso ir así. ¡Voy yo! Yo sé que él nunca va a cambiar.